Häerzlech wëllkomm zu enger neier Trailer Reaction. Ganz gemittlech hunn ech mech emol heihi gesat, well ech einfach mol direkt festgestallt hunn, Dune Part 2 huet en zweeten Trailer kritt. An ech hunn d'lescht Kéier dann och misse feststellen, dass déi éischt Trailer Reaction jo absolut null Uklang fonnt huet. Also dat huet sech jo, dat huet jo sou gutt wéi kee Mënsch interesséiert. An ech war sou, hä? Wisou interesséiert dat keen? Ass dat, ass dat guer kee sou grousst Thema, wéi ech ursprünglech geduet hunn? Fir mech ass et nach ëmmer e Risenthema an dowéinter ass mir dat och ganz egal a mir kucken eis hei lo den neien Trailer zu Dune Part 2 un, well jo, mir kruten en neien. Ech weess net, ob mer ganz vill méi lo wäerte gesinn, awer ech freeë mech esou onheemlech op Dune. Ech freeë mech esou krass op dee Film a vun dohier kucke mer eis och elo einfach nach eng Kéier den zweeten Trailer un an ech hoffen ech ka wéinstens nach deen een oder deen anere fir déi Mark hei begeeschteren. Mol kucken wat eis hei erwaart. Sou, mir ginn direkt eran. This world is beyond cruelty. You've been fighting the Harkonnens for decades. My family's been fighting them for centuries. They were massacred. Alongside my father. Your father didn't believe in revenge. Mm. Ah, lauschtert Iech mol dee Soundtrack un, wéi dat, wéi dat alles esou, esou duerchwabbert, wéi dat ee mathëlt, wéi, an déi Szenerie, et deet mer leed, dat ass, oh, mir geet d'Hingerhaut aus, wann ech dat do gesinn, an wann, also wéi, wéi dat eriwwer kënnt. Ech, menger Meenung no gëtt hei erëm eppes, eppes erëm ebe geschaaft, eng, eng grouss, wéi soll ech soen, eng grouss Story gëtt hei geschaaft. Eppes wat Peter Jackson mat engem Lord of the Rings gemaach huet, esou gëtt dat och hei fir den Dennis, fir den Denis Villeneuve gëtt dat en, gëtt dat Dune an dat mierkt een einfach. Dat mierkt een einfach, wéi gäil déi Welt ass an wéi vill Spaass dat mécht do anzetauchen. Eppes wat een eigentlech och schonn laang net méi esou am Kino hat, ne. Oft kréie mer esou iergendwéi opgewiermte Saachen, ok, lo kann ee soen, Dune gouf et och schonn, Awer fairerweis muss ee soen, Dune gouf et net an där Qualitéit. Ne? Oft kréie mer jo opgewiermte Saachen an dann ass et nëmmen esou, jo, hallef duerchduet an guer net mat Häerz derbäi an dat ass eben hei net de Fall. Sou, direkt, komm direkt weider. Let me fight beside you. Reload! He said I got that. Thanks. I won't be fighting for him. I'm fighting for my people. You young pop. Do you believe in Paul? There are signs. The prophet. Why is that a bad thing? Use it. Because all my visions lead to horror. Because you lose control. Because I gain it. Johnny, do you believe in me? Oh Gott, déi Trommelen. Oh. Deal with this prophet. Ah, dat do ass och esou gäil. Dat huet ee schonn an deem aneren Trailer gesinn. Ah, wéi cool. Dass dat elo op eemol schwaarz-wäiss gëtt, dat, ah, et fillt sech alles gutt un. Your father was a weak man. Who comes back from the dead? I will do what must be done. We gave them something to hope for. That's not hope! I will love you as long as I breathe. This prophecy is how they enslave us! It's not a prophecy. It's a story. I don't care what you believe, I believe. I am Paul Muad'Dib Atreides, Duke of Arrakis. who can destroy a thing has the real control of it. Boah, dat ass, ey, ganz éierlech, iergendeen dobaussen, deen dat do gesäit a sech denkt, Pff, also iergendwéi catcht mech dat do guer net, ey, dat, dat muss der, also dat muss der mer erklären, dat liit mär net an. Dat, dat do, deen Trailer do kritt mech vun Ufank bis Schluss. Grandios, grandios, et mécht mer sou Bock an ech hu sou vill Loscht dee Film lo kucken ze goen an iwwerhaapt och dee Soundtrack. Zu deem Soundtrack muss ech soen, deen ass jo gemaach vum Hans Zimmer an ech war deen, ech war deen op Frankfurt kucken an boah wann dat, wann dee, wann deen Dune Soundtrack on a live gespillt gëtt, Leute, Gitt Iech, gitt Iech deen! Also wann der, wann der d'Méiglechkeet hutt den Hans Zimmer eng Kéier kucken ze goen, an dir stitt e bëssen op Filmmusek, da musst der dee kucke goen. 't ass mer esou wéi wann ech dat schonn eng Kéier gesot hunn, ech mengen ech hunn dat och schonn an der leschter Episod gesot, mee egal, et ass esou an dat, oh krass, einfach krass, jo, ech hunn esou Bock, ech hu sou, sou Bock an ech hu sou Bock déi Review ze maachen an ech hoffen e gëtt esou gutt wéi ech dat denken, well wann ech dee Film zerräisse muss, dann, da wäert mer d'Häerz bludden, mee ech denken net, dass ech dat wäert muss maachen. Ech gleewen net dodrun. Ech gleewen, dass den Denis Villeneuve dat, der kann das, der macht dat, dee léisst dat, dee léisst dat net mat sengem, mat sengem Meeschterwierk passéieren. Doudsécher net. Sou, erzielt mer dowéinter ganz gären an de Kommentarer, wéi iech dës Trailer, net dës Trailer-Reaction, mee wéi iech dësen Trailer gefält, a wat der sou vun Dune haalt, an jo, ob iech dat iwwerhaapt iergendwéi catcht, well ech hu sou d'Gefill, dat dat kritt guer net déi Opmierksamkeet, déi et verdingt huet. Ech gesinn et jo um, also normalerweis ginn, ech soen ëmmer esou, meng Trailer Reactions ginn fir mäi Kanal net schlecht geklickt, dofir datt et eigentlech esou simple Content ass, an déi hunn ass guer net geklickt ginn. Esou, äh, ok, krass, hat ech net geduet. Dowéinter, kuckt iech den Trailer un a gitt iech de Film ukucken, wann der den éischten Deel nach net gesinn hutt, unbedingt kucken, unbedingt! Sou, an an deem Sënn verabschieden ech mech och schonn an dann, jo, da gesi mer eis wahrscheinlech an der Filmreview erëm. Allez, bis dann, ciao!